Halleluja. Amen. Hevur tú ein heilaga Bíblia? Ha? Hevur tú ein heilaga Bíblia? Legg merki til alt ta bláa her og ta lorsta brúna. Tja Dale Viktor. Textus Receptus. King James Biblian, Føreska King James, Lutherska og Gamla Danska. Alla reformationsbiblinar ter åra av tingene som stender her ute blåa. Alexandriskar skrep og biblir, omboar og givnar tikkun av Dal og Viktor og Systo Öld, der sier at det er skrep og brun her. Søgnan Petters brev 8.21. Det stendur her at det var høylegir menn Guds tala og så som det var drivner av halgandane. Her stendur bare menn, tja taumum. Og i Matteus 25:31 stendur at Jesus skal komme atur vi öllum høylegir og ønglunum. Her sier det bare ønglunum. Og fyrir at þessa lagnum bara 5:22 blir han holdt seg til høyla av brørunum i mønnhøytene. Da sier jeg bare brørunum. Og i oppenberingen 2:26 stender andi henne høyla av profeta. Profetene var nemlig høyla i menn. Her stender bare profeta til tøymen. Og i oppenberingen i 18:20 stender høyla av apostlar og profetar. Da skriver vi bare apostlar og profetar. Og i Johannes 6:23 stender halvdje andin. Og tåra undlíkjanna tekstin stendur bara andin. Og fyrir ekkur 2:13, aftur haldja andin, tåra skrifa andin. Og i Matteus 12:31 stendur haldja andin. Ná halga andanum, tåra skrifa bara andanum. Og i Apostlana gjerningun 6:3 stendur aftur halga andanum, tåra skrifa bara andanum. Hvað er það fyrir andin tóra hefa? Og i Apostlana gjerningun 8:18 aftur, haldja andin, tar skrifa bara andin. Så til ei seg at høylaja bíblian textus receptus, King James bíblian, enska og føreska. Til tan høylaja bíblian. Tu spyrir til om du hefur hana høylaja bíblio. Ég hefu. Til nekka som øydra enskun truth in plain sight. Altså, sannlöggen her, du bør ikke at greva og færa gibri enn það som bara sast, altså, higgi på það som sast. Og it's all in a name, it's all in the name. Það allt í navnunum. Ratta bíblian øyder høylaja bíblian. Die heilige skrift. Biblia, det den ganske skrifts hellige skrifter. Den ganske helge skriftsbøker og føreska King James høylaja bíblian. The Holy Bible. Hon høylav. Tan rætta bøgjen nemlig høylav. Tan fortjersta ikke høylav. Du kan ikke øyta annan enn bíblian og bíblia. Kan mersi bíblia, tan mersi en bøg. Kan mersi bíblian, tan mersi bøgjen. Ja, bøgjen tja Dale Viktor. Bøgjen tja Oregon Clement. Og Filo, og veist hva du hørst. Det er han bøtjen. Og han ikke høyla. Så her ser du at Biblia og Biblian. Det samme bøk som høyla av Biblian? Og i øynene året, nei. Nødvendig testamentet, jeg sier jo han, it's all in the name. Truth in plain sight, hva det for en bøk? Ja, hette The New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ, til hansara. Hette instigere av honom. Hette hansara evangelium, hette hansara, at det handlar allt om han, hette hansara. Hansara år, hansara bøg. Nye testament i Jesus Kristus. Luther, das Neue Testament unsers Herrn und Heilandes, Jesu Kristi. Gamla danska, vår herres og frelsers, Jesu Kristi, Nye Testament. Føreska King James,
hitt Nýja Testamenti, vår Herre og Frelsere, Jesu Krists. Það sýr negf, og hætta sýr austin negf. Það hafa sama andabægir, Dal og Viktor. Høyraði til baptistar í fyrjun og pinsa drumpar som brukar það lorst í her enn. Nýja Testamenti, hver fyrir Nýja Testamenti? Ikki vars herra og frelsara. Nei, það kennast ikki við. Þið byggjir svo að reformasjónuna. Sér þú hættir reformasjónin. Það andin í reformasjónin. Það punktlighet og viring og hagsta respekt. Under gode. Man tekur ikki hatt fyrir lærtum rautautum. Ég flöyti á hvað það sé. Ég lusti, ég hafi ikki lýsi eina bók eftir nekran á dæmum. Ég veit hver bók Guds bók og hann bæði mig tói hann og til þess sem ég hafi koncentrerað mig og ekki annað. Ja, så ég hef ég en heilaga bíblíu som skrifa af heilagum mannum og af heilagum profetum. Ég enda af bæði heilagum apostlum og profetum skrifa til heilaga bröfur og vit hafa halga andan. Og vi bøy eftir at Jesus skal koma aftur við öllum heilav og englunum. Gratum við þú. Amen.